Maipfi ane a ambiwa nga makhadzi wa khotsi anga a vhatendi ri ḓo a tevhedza riṋe sa vhana vhavho. Robert ndi khou tou zwi amba ndo ima hanefha phanḓa, zwoṱhe zwine vha ṱoḓa uri ri tshi ita zwone vha ṱoḓa vha tou ri gaida ngori ri vhana a ri ḓivhi tshithu, uri kha ri dzhie heyi nḓila, kha ri ite so ri ite so, ri ḓo zwi ita sa vhana. Khou ri sika nga nṱha hashu. Haleluya. Haleluya. Upfi u murangaphanḓa wa khakhai u ya humbela lufhanga wa fareliwa. Haleluya. Nṋe ndi so tshifha nda sa to muḓivha vho zwavhuḓi, ndi ṅwana vho Robert. Nga anea mapfi maṱukuṱuku a mpfarele u mu exclude wa vho sa ḓivha. Haleluya. A ri kandele phanḓa na program. Ri khou wana luimbo hu tshi khou ḓa vhasankho. Vhasankho ho swika tshifhinga tshine nda vha vhudza uri tshifhinga tshine nda ḓo vha fha tshone tshi ḓo vha priority yanga yo tou thoma thoma. Vhasankho vha nga si ḽe vho tshifhinga lini, vha ḓo fhedza zwine vha khou nga amba zwone. Haleluya. A ri wane luimbo vhasankho vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Khou livhuwa mushumo na mithethe mivhili yo ḓalesa. Nṋe ḓo tou ḓisa nḓivhadzo fhedzi dzine ra vha nadzo sa zone 1. Matshelo ndi ḽia ḓuvha ḽashu ḽo ṱangana hanefho na ra ṱangana hone ra phethela milanga ye ra langana yone u bva murahu. Ndi matshelo na nga Sunday ro ṱangana nga 3. Ndo livhuwa. Ndo livhuwa vhasankho. Nṋe ndi khou dzhia ngari vho ḓo rumela na vhaṅwe vha mukegulu vha vho ḓa vha mulovha nga ḽavhuraru. Havhaḽa vha sa koni u vhala vha re na mulaedza, hu funa vho ḓo vhone ṋamusi uri houḽa mulaedza u vhaliwe vhathu vhanzhi vha hone vha tshi khou zwi pfha. Haleluya. Ri khou kandela phanḓa, ri khou ḓa kha tshipiḓa tshine tsha vha tsha obituary, nganea vhutshilo ya vho Robert Mulaudzi. A ri wane luimbo ri khou takuwa Portia Maloyi a khou ḓo fhirisa tshipiḓa tsha obituary a ḓa ri vhalele yone. Ndi mathabama vhathu vhoṱhe. Nda ndi tshi ḓo humbela uri vhane vha kona vha ime nga milenzhe. Ndi tshi khou ḓo u vhala nganea vhutshilo ya munna wa vhaṋe Vho Mphatheleni Robert Masindi Mulaudzi. Munna wa vhaṋe Vho Mphatheleni Robert Masindi vho bebelwa Lwamondo Muṱanḓani nga dzi 5 dza April 1964. Nga munna wa vhane Vho Christopher Driver Mulaudzi na Vho Lizzy Makhavhu Mulaudzi. Vho dzhena tshikolo pfunzo dza primary ya fhasi kha tshikolo tsha Maphuphe na Matshele, nṱha kha sekondari ya Shondoni, he vha ḓo phasa zwavhuḓi nga matric exemption. Vho tamba vho vha vha tshi funesa bola, he vha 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 ya milenzhe. Vho vha vhe ngomu kha thimu yo no wanala henefho Muṱanḓani i no ḓivhiwa nga upfi Bullets, nahone yo vha i tshi nga thimu ya muṱa wa ha Mulaudzi. Vho vha vhe muthu a funesaho thimu ya Kaizer Chiefs, naho yo vha i sa khou u ita zwavhuḓi i tshi khou balelwa hani, vho vha vha tshi dzulela u i tikedza. A vho ngo sedza uri muṱani wavho ho vha hu tshi funeswa thimu ya Orlando Pirates, vhone vho ima na thimu yavho ya Kaizer Chiefs. Munna wa vhaṋe Vho Robert Masindi vho swika he vha ya ngei tshikhuwani vha tshi khou shambila, he vha shuma kha security company i no pfi FG. Vha dovha hafhu futhi vha ya vha vhuyelela haningei tshikhuwani futhi, vho ṱuwa nga Shoprite, he vha ḓo vhuya hanefho vha na murathu wavho Tshililo, vha tshi khou ri vhone vho pfa muzulu a tshi khou ri sizo vha vhulala, vha ri vhone vha nga si zwi kone, vha khou ya hayani. Munna wa vhaṋe vho vha vhe nga mula, vho vha vha tshi ḓi funa, vho vha vha he vharathu vhavho dzina ḽi no pfi Kruger vho zwi vhona khavho, vho vha vha tshi dzulela u i ambara. Hanefhano hayani vho ḓi tou shuma yeneyi mishumo miṱuku nyana. Munna wa vhaṋe vho sia mufumakadzi wavho Vho Lufuno Ndifelani Tricia Muthakhi Mulaudzi na mme avho Vho Lizzy Makhavhu Mulaudzi na khaladzi yavho Musumuvhi Mulaudzi na murathu wavho Ntevhedzeni Richard Mulaudzi. Mufu vha vho fhaṱutshedzwa nga vhana vhararu vha vhasidzana, ane a vha Tshifhiwa first born, ha ḓa Nkhanedzeni second born, ha ḓa Murendeni third born. Vha vha na muṱhannga muthihi ane a vha Antondaho Mulaudzi. Mufu vho vha vhe na vhaḓuhulu vha 6 na tshiḓuhulu ḓulwana tshithihi. Kha avho vhaḓuhulu ho vha hu Lovedelia na Murendeni na Dakalo na mutondi washu Mpilo na wa ndeme Munyai na Roanda Mpilo. Tshiḓuhulwana tsho vha tshi tshipfi wa Tshilidzi. Vha eḓele nga mulalo Tshivhodza. Ndo livhuwa. Hallelujah. Hallelujah. Vha nga ṋea vhutshilo yavho kha nṋe vho vha vha malume. Nṋe ndi ḽi Sandawana, vhone vha ḽi khosi. Tshifhinga tshine Sundown ya ḽa Chiefs ndi tshi vha founela, vha tshi ri ni songo amba nga zwa bola, ni songo nthengela na airtime. Ndi tou thoma nda vha rengela airtime ra kona u amba zwa bola. Kha i wine vha ḓo ita callback dzo no swika 6 hu khou sumbedza uri a vha na airtime. Ndi tea u vha rengela airtime vha founa vha ri no a vhona makhosi a vhuyile a ḽi pilu moya. Ndi ḽikhosi ḽihulwane nga maanḓa Vho Robert. Vhathu vho swikaho nyana u lenga riṋe mulaedza ro no fha kale.